Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahudz zalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiz ziham, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau, para asatidz, para guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majelis zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih. At-targhibu fil adhan, menggemarkan pada azan. Qala Allah ta'ala, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa man ahsanu qawla, tidak ada yang terlebih baik ucapan. Jadi man itu bermakna nafi. Wa man ahsanu qawla, tidak ada yang terlebih baik ucapan. Mimman da'a, dari orang yang mengajak, ilallahi, kepada Allah, wa amila saliha, dan dia beramal saleh, wa qala, dan dia berkata, innani minal muslimin, sesungguhnya aku termasuk orang yang muslim, yang berserah diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi seseorang yang mengajak kepada Allah itu orang yang paling baik di sisi Allah. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai dai, sebagai orang yang mengajak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk orang yang azan. Orang azan itu mengajak kepada Allah, mengajak untuk sembahyang, mengajak untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu jangan dianggap remeh panggilan azan itu. Jangan dipahawai ke orang menyambut, orang kampung, bahasa kampung itu. Bahkan Imam As-Suyuti mengatakan, siapa berbicara dunia ketika azan, maka dikhawatirkan orang itu nantinya mati, dicabut iman ketika sakarat. Jadi orang yang bicara dunia ketika azan dikhawatirkan matinya su'ul khatimah, matinya dicabut iman. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Jangan dianggap remeh azan, karena azan itu adalah panggilan Allah, seruan Allah, ajakan Allah. Kalaupun kita uzur, misalnya karena awak rigat atau ada gawian yang kada kau dilepas, nah ketika azan diam, stop dahulu, tanda menghormati, dan sahuti apa yang dibaca oleh muadzin. Sahuti. Ujar muadzin, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar ujar kita juga. Nah, kecuali nang hayya 'alas shalah, maka mazhab kita Syafi'i jawabannya la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, sahuti panggilan azan itu tanda kita menghormati ajakan Allah, memperkenankan panggilan Allah. Nah, kemudian sesudah azan kita kada tahu kisahnya nih. Memenuhi panggilan itu dengan tulak ke masjid, tulak ke langgar karena ada auran atau baju atau pakaian atau badan kada bersih. Nah, berniat di hati kira-kira kalau jam berapa kira-kira nih, kalau jam 1 atau setengah 2 contoh misalnya zuhur, biasanya kan zuhur kalau lah orang-orang sibuk di kantor, sibuk di pasar. Nah, kira-kira jam 1 aku nih kawak menggawi zuhur, kira-kira setengah 2 aku nih selesai urusan beres pekerjaan, jadi aku kira-kira jam setengah 2 tuh kawak berzuhur. Nah, pasang niat itu. Ini nang banyak orang lumbus, banyak orang kada tagawi, banyak orang kada terperhatiakan. Azan mendengar, panggilan azan mendengar, tapi disahuti kada, berniat pun kada jua untuk menggawi panggilan dari azan tadi, yaitu sembahyang. Padahal bahayanya ganal nih tak, bahayanya ganal. Misalnya kita kada hira-hiran dengan azan, panggilan azan kada kita hirani, cuek aja kita, kada peduli. Nah, lalu imba azan mati, meninggal dunia, mati mendadak, mati tahajud. Maka itu kita dicatat sebagai orang yang meninggalkan sembahyang karena kada peduli dengan azan panggilan Allah itu. Maka dalam riwayat 1 rakaat dari sembahyang yang kita tinggalkan, dalam riwayat dihukum dalam neraka selama 1000 tahun 1 rakaatnya. Kalau zuhur 4 rakaat berarti 4000 tahun. Padahalnya sembahyang aja nang bahari-bahari ini toh, sembahyang aja cuma karena zuhur nang ini. Nah, zuhur aja misalnya sewaktu hajainya, karena kada tasahuti azan, karena kada ada niat untuk sembahyang di jam berapa, nang penting waktu tuh kada di luar, nang penting kada di luar waktu, jangan kada peduli. Akhirnya setengah 1 meninggal mendadak tahajud, itu dihukum 1 rakaatnya 1000 tahun. Berarti kalau zuhur 4 rakaat 4000 tahun. Kecuali Allah merahmati, kecuali Allah mengampuni, bisa jadi angkat cepat. Karena syafaat Nabi, syafaat Quran, syafaat orang saleh, syafaat wali, syafaat guru misalnya. Jangan dianggap remeh azan. Jadi kalau kita azan, kalau kita mendengar orang azan, kita sahuti, tuntung azan, kita berdoa. Kemudian kita berniat, bagi kita nang sibuk, nang kada kawa memenuhi panggilan dengan segera. Kira-kira aku setengah 2 tuntung kawa menggawi. Nah, pasang niat menggawi zuhur setengah 2. Nah, itu manfaatnya kalau kita habis umur. Kalau kita habis umur, misalnya setengah 1 atau jam 1 habis umur, kada sempat berzuhur karena habis umur, karena kita sudah berpasang niat di sisi Allah, kita sudah dicatat sebagai orang yang telah melakukan sembahyang. Jadi bebinian nang asik di dapur bemasak, kan makan siang kalau lah
setengah apa juhur tuh biasanya di dapur bebinian tuh baharaguan sagan memberi makan laki, memberi makan keluarga. Urang azan sahuti dahulu. Tontong azan berdoa. Karena dua azan itu jangan kada dibaca. Karena siapa mengata Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sesudah azan, ujar Nabi, wajabat lahu syafaati, wajib baginya syafaatku. Nabi menjanjikan syafaat, Nabi menjanjikan pertolongan bagi orang-orang yang mengamalkan doa sesudah azan. Jadi bila ada hafal dua azan, jangan jadi Bilal. Jangan jadi Bilal. Sudah nang Allahu Akbar la ilaha illallah. Bagus saja penyaring. Sakira mairit orang yang belum hafal ataupun apa? Sakira orang yang sudah hafal kau mairingi atau orang yang kada ingat berdoa jadi ingat berdoa. Itu bagian daripada da'i ilallah. Mengajak kepada Allah, mengajak kepada kebaikan, mengajak kepada sunnahnya Rasulullah. Baik aja. Nah, jadi pelajaran pertama lah, bila azan jangan bepandir, stop bepandir, stop gawian dunia. Jangankan gawian dunia, kita membaca Quran, kita membaca dalail, kita membaca wirid-wirid, azan stop, sahuti azan, sahuti dahulu. Nah kemudian sesudah itu hendak disambung atau apa terserah aja. Apalagi gawian dunia. Dan jangan bepandir urusan dunia ketika orang azan, itu akan mengakibatkan su'ul khatimah, mati tercabut iman. Naudzubillah summa naudzubillah summa naudzubillah. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, daripada Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, yughfaru lil muadzin muntaha adhani wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabisin sami'ah. Yughfaru lil muadzin, diampuni bagi orang nang azan, muntaha azani, kesudahan azannya. Jadi bila azannya tuntong, dapat keampunan dosa orang nang muadzin itu. Wa yastaghfiru lahu, dan memintakan ampun lahu bagi si muadzin, kullu ratbin wa yabis, tiap-tiap yang basah, wa yabisin, dan yang kering, sami'ahu, yang mendengar itu nang basah nang karing, hu akan azannya. Jadi bila orang jadi muadzin itu dosanya diampuni dan kesalahan-kesalahannya diminta akan ampun oleh benda-benda nang basah, nang karing, nang mendengar akan azannya. Rawahu Ahmad bi isnadin sahih wa Tabarani fil Kabir. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, daripada Muawiyah radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar akan Rasulullah bersabda, al-muadzinun, bermula orang nang azan, atwalun nasi a'naqa yaumal qiyamah, paling panjang leher pada hari kiamat. Maksudnya apa? Bukan gulunya berpanjang kayak jerapah. Maksudnya inya berada di tempat yang tinggi, inya berada di mimbar kemuliaan, sehingga inya tinggi pada orang. Di saat orang-orang bakajal bersasak di padang mahsyar,
nang betumpang tindih. Nah orang-orang nang azan itu berada di mimbar kemuliaan, berada di tempat nang penuh karamah. Kenapa? Karena inya adalah orang yang da'i ilallah, mengajak kepada Allah. Dia dicintai oleh Allah, dia disayang oleh Allah, sehingga hari kiamat di padang mahsyar inya berada di mimbar kemuliaan. Semua orang melihat inya, memandang inya, memperhatikan inya. Nah, kayak orang apel juga tuh, amun nang biasa-biasa tuh di tanah lapang tuh berhujan berpanas, tapi orang-orang nang pejabat tinggi di podium kemuliaan kalau lah, apa nih tuh, bakubung, bakursi, bamija, ada makanan, ada minuman di meja itu. Nah kayak itu aja orang-orang nang muadzin. Nah apa sebabnya? Karena mereka da'i ilallah, mengajak kepada Allah. Dan mengajak kepada Allah itu adalah sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang dai, seorang yang mengajak kepada Allah adalah sifatnya Rasulullah. Artinya orang yang azan dengan ikhlas itu dengan niat mengajak seseorang, mengajak orang lain ke jalan Allah, dalam dirinya ada sir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam diri orang azan itu ada sir, ada rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sirnya? Napa Rasulullah mengajak orang kepada Allah, maka orang yang muadzin pun mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi nang muadzin nang ini nang diharapkan nang bagus suara. Karena apa? Karena itu sagan mempengaruhi orang. Sekira orang katuju ke masjid kalanggar. Jadi Nabi memilih Bilal karena Bilal harat suara, nyaring suara. Ada samuaan sahabat ditunjuk Nabi sebagai muadzin. Muadzin di zaman Nabi itu dua aja, Bilal bin Rabah dan Abdullah ibnu Ummi Maktum. Itu aja muadzin. Itu pilihan Nabi. Jadi nang lain kada ada azan, nang lain kada berak azan. Sudah ditetapkan Nabi nang jadi Bilal di zaman Nabi itu Abdullah ibnu Ummi Maktum dan Bilal bin Rabah. Karena mereka nang nyaring suara, nang bagus suara, nang berpengaruh untuk mengajak orang kepada salat, kepada sembahyang. Nah kita nang kebetulan suara kurang baik, jadi da'i ilallah tuh dengan macam-macam cara. Seorang pedagang bisa jadi da'i ilallah ketika dia berdagang. Dia mencontohkan kayak apa perdagangan nang diajarkan Rasulullah, kayak apa perdagangan cara jual beli yang diajarkan Rasulullah. Jadi orang melihat sidin itu berdagang apik, baakat. Sidin itu berdagang artinya musamahah, hakun kurang lebih. Dan ini adalah cara-cara berdagang yang diajarkan Rasulullah. Lalu orang tertarik hendak menuruti. Maka orang tuh jadi da'i ilallah. Perkara orang tuh hakun mengumpati kita, perkara orang tuh mau mengikuti kita, itu urusan taufik daripada Allah, taufik hidayah. Nang penting kita niatakan bila kita mengamalkan ajarannya Rasulullah, kita mencontohkan kepada orang lain. Inilah cara yang diajarkan Rasulullah. Maka kita sudah dakwah ilallah. Kita sudah menjadi da'i ilallah. Nang di dalam diri kita ada sirnya Rasulullah. Seorang penuntut ilmu niatakan, aku tulak ke majlis nang ini
untuk mencari ridha Allah, untuk menyenangkan Rasulullah, dan jangan lupa untuk mengajak orang lain kepada Allah. Tapi kada usah disuarakan, walaupun kita kada usah diucapkan itu, karena dakwah itu bukan hanya sekedar muntung, tapi dakwah itu bisa dilakukan dengan lisanul hal, perbuatan. Lisanul hal, bahkan dikatakan lisanul hal absah min lisanil maqal. Lisan perbuatan itu lebih fasih daripada lisan ucapan. Kuitan menyuruh anak, nak tulak ke majelis, tapi kuitannya kada tulak, tawakan anaknya nare. Nak sembahyang berjamaah, tapi kuitannya kada sembahyang berjamaah, bisa hulu-hulut, dihulu-hulut anaknya nare. Bisa dipintarinya kisah tulak, padahal kamana kainya tulak. Tapi kalau dicontohkan dengan perbuatan, langsung nangkuitan mairit anaknya untuk ke majelis, nangkuitan langsung mencontohkan anaknya untuk sembahyang berjamaah. Nah itu lebih fasih, lebih dituruti, lebih didengari daripada sekadar ucapan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kenapa kita ini disuruh untuk berdakwah, mengajak orang kepada Allah? Pertama, karena dalam dakwah itu tadi ada sir Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk berdakwah, mengajak orang kembali ke jalan Allah. Jadi dalam urusan kebaikan, nyatakan kita dakwah itu sekira dalam diri ini terikat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu nang dilakoni oleh para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dahulu itu waktu kita daurah 40 hari di Tarim bersama Habib Umar bin Hafidh. Jadi sebelum bulik itu kita bepandir lawan sidin. Artinya ujar kita bi ai syai'in tahsul irtibat baini wa bainakum, dengan apa jua sesuatu hasil ikatan antara ulun dan antara pian. Karena ulun sekadar mengaji 40 hari aja, kada kau beliau lawas di situ belikan sudah. Nah, waktu ada orang setahun, 2 tahun, 4 tahun, kita 40 hari aja. Itu bujur-bujur daurah kita. Nah jadi hendak bulik berdapat sidin, betakun namun sidin, saya kira ada. Karena kita meyakini Habib Umar itu orang yang terikat dengan Rasulullah. Dalam manakibnya disebutkan bahwa Syekh Muhammad Al-Hariri seorang nang ketika dirunsin dada sidin itu kadada jantung. Lalu ujar dokter, pian ini manusia kah? Kenapa kah? Bejantung kada, napa ada? Ujar Syekh Muhammad Hariri, jantungku telah kutitipkan kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi Syekh Muhammad Hariri ini kapanpun hendak berdapat Rasulullah kawan, kapanpun, setiap malam selalu berdapat Rasulullah. Nah cuma satu keanehan terjadi ketika Syekh Muhammad Hariri itu masuk ke Tarim, sidin kada kawa melihat Rasulullah. Jadi ketika keluar Tarim hanya kawa berdapat. Ujar Syekh Muhammad Hariri,
Kenapa pian wahai Rasulullah kada kaum pian ditarim? Ujar Nabi, sakira ikam tahu cukup dengan memandang anakku Umar bin Hafid sudah sama dengan melihat aku, ujar Rasulullah. Karena dalam diri Habib Umar itu ada sir Rasulullah, ikatan yang begitu kuat dengan Rasulullah. Ujar Habib Munzir nang murid 4 tahun aku begaulan lawan Habib Umar tuh. Seluruh perkataan, perbuatan, tingkah laku, cara berjalan, cara senyum, cara makan, cara beribadat ternyata kada lepas daripada mutabaah lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita hendak terikat terhubung lawan sidin. Saya kira apa melalui sidin kita kawat terhubung lawan Rasulullah. Nah, lalu ujar sidin, nah, apa dengan salah satunya pasan sidin dengan apa semangat dalam berdakwah. Antu pasan sidin berdakwah. Walaupun kita kada jadi penceramah, kada jadi dai, kada jadi tuan guru, kada jadi kiai, apapun status kita kawa menjadi dai, menjadi orang yang mengajak ke jalan Allah. Pian tulah ke majelis, niatakan, artinya menyatakan aku hendak mengajak orang ke jalan Allah. Walaupun kada pian suara akan dengan kelakuan pian itu pian niatakan dakwah kepada Allah. Nang perkara orang manuruti kah? Nang perkara orang maumpati pian kah? Kita kada peduli itu urusan taufik Allah, urusan taufik hidayah itu urusan Allah. Nah, tapi kalau Allah Subhanahu wa taala menghendaki misalnya ada orang di gardu aja asal melihat kita lalu tulah ke majelis, tiba-tiba orang nang di gardu tadi dibuka akan hati oleh Allah hendak tulah ke majelis juga. Sebab siapa neta? Sebab kita. Karena kita lalu aja di gardu kita kada bersuara, kita kada nang kan macam-macam. Oh ini amun disuara akan, ayo kita ke majelisan, kita ke semua yang berjamahan. Bisa macam-macam tuh, bisa panjang lebar tuh. Bisa nang dianggap orang pembisanya, pak alimnya, pembaiknya. Tapi dengan kekuatan hati aja nah. Kita bujur-bujur beandak niat dakwah ilallah, Allah bisa aja membukakan hati orang untuk mengikuti jalan kita, untuk menuju Allah. Tulah ke majelis timbulnya, tulah kalanggar semua yang berjamaahnya, sebab melihat kita aja. Tapi kita dasar bertanam niat dakwah nih tuh. Niyatul mu'min ablagh min amalih. Niat orang beriman lebih menyampaikan daripada amalnya, daripada perbuatannya. Maka bila orang tuh diberi Allah petunjuk, sebab kita saikong haja nah. Saikong haja Allah beri petunjuk orang jadi baik, sebab kita khairun laka min humurin na'am. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Pahalanya tuh. Ganalnya toh lebih baik daripada dunia dan isinya. Saikong aja apalagi banyak. Punya bila kita jadi sebab kebaikan bagi orang lain, walaupun satu orang, itu sudah lebih baik daripada mendapatkan dunia dan isinya. Pahalanya apalagi banyak saikong gitu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu ibadah nangarannya mutaaddi ngarannya. Nang artinya ibadah itu melubir pahalanya. Apalagi orang yang Allah beri hidayah sebab kita tadi diamalakannya
terus diamalkannya, dapat terus pahala kita nih. Kita dapat terus pahala. Sebab melihat kita ke masjid, sebab kita melihat ke majelis ta'lim, orang yang duduk di gardu nih, Allah beri hidayahnya. Acak aku nih napa bagaimana di gardu, cak aku tulak ke majelis saya kayak inya tuh ya tulak juga orang nih. Lah kemudian saben minggu tulak itu sebab kita tuh asalnya tuh memang Allah penghakikatnya, tapi sebab kita artinya melalui perantara kita Allah berikan taufik hidayah sehingga jadi baik. Saban inya menggawi ibadah tuh nah kita dapat harus pahalanya tuh dapat harus. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi dakwah itu bukan hanya dengan ucapan, tapi dengan perbuatan. Bahkan dakwah itu bisa saja kita lakukan dengan doa. Dakwah itu bisa saja kita lakukan dengan doa. Seorang guru membawai muridnya untuk baik, diajarkannya ini. Itu sebenarnya kada cukup bila kada dibarengi dengan doa. Guru Bangil, ya Syarwani Abdan Bangil, beliau itu nah bisi murid ulama-ulama besar terkenal. Nang paling masyhur Abah Guru Sekumpul, nang masyhur Guru Danau. Nah, Martapura itu ayah Guru Jarkasi, abuya Guru Sukri. Guru Bangil itu rata-rata murid sidin itu jadi alim besar, ulama besar, bahkan wali besar, punya karamat. Buktinya Abah Guru Sekumpul tahu. Apa rahasianya? Rahasianya apa? Ternyata dalam manakibnya itu setiap tengah malam Guru Danau, Guru Syarwani Abdan Bangil nih, setiap tengah malam sidin bangun ketika jam 2 malam sampai subuh itu sidin mendoakan murid-murid sidin, agar diberi Allah ilmu nang bermanfaat dunia dan akhirat. Kekuatan doa, ad-doa silahul mu'min. Doa itu senjatanya orang beriman. Kuitan mendakwahi anaknya, sekira baik, sekira jadi anak nang pamaasian panurutan. Tugas kuitan galulah mengajak anak kepada kebaikan, jangan melihat akan anak berbuat maksiat dan melihat anak berbuat dosa. Itu tugas kuitan, kewajiban kuitan itu. Tapi amun sekedar menceramahi, sekedar memadahi dengan muntung dakwahnya, kada cukup bila kada diimbangi dengan doa. Bahkan menurut penelitian akhir zaman ini, ujar Gusmik ya Imam Jazuli, 75% yang paling berpengaruh dalam dakwah itu adalah doa. Sisanya itu 10% aja. Kita hendak anak baik, kuitan menghendaki anak baik, anak bakti, anak saleh, salehah. Seorang guru menghendaki muridnya baik, dapat ilmu yang bermanfaat. Tapi kada cukup hanya sekedar diceramahi, dilajari, atau kuitan dipadahi anak. Apalagi nang sambil bemamai, apalagi nang menyumpahi, maginnya ay kada tadas nih tuh. Nang ianya apa? Doa kepada Allah. Doa kepada Allah. Pian besi anak kada baik.
mintakan banyu kasana kamari ke tuan guru macam-macam sadrum jaga ditades masih suahlah pian berdoa lawan Allah suahlah pian berdoa lawan Allah Ta'ala nang ujar Nabi ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain ridha Allah pada ridha kuitan artinya bila pian ridha lawan anak pian di situ terletak ridha Allah lawan anak pian kuncinya di situ tuh Nabi mengatakan Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Segap Wali Kutub datang seseorang insiden Wali Kutub ini Wali Kutub unang pimpinan wali pada zamannya datang orang Bib minta dua sekira minta doa Bib ja Habib kam ada besi kuitan masih hidup inggih bipai ada perlu minta doa ka dia aku kada perlu minta doa lawan aku ja Habib Abu Bakar Segap ikam minta doa lawan kuitan ikam karena doa kuitan itu menempati 70 doa Wali Kutub. Jadi pian-pian ini punya senjata doa nang mustajab sagan anak pian. Itu dakwah nang paling ampuh dengan kita berdakwah itu sama Nabi kan dalam berdakwah ada perang kalau ada senjata kalau ketika perang itu nah ada senjatanya dalam berdakwah. Apa senjatanya? Doa. Ada cukup kita dalam berdakwah mengajak anak sekira baik nih kita kekuitan dulu. Guru masuk juga karena guru itu kuitan juga bagi muridnya. Jangan menyalahkan, oh anakku kada maasi, anakku kada pemaasian, muridku kada pemaasian. Kita adalah mendoakan lawan murid. Kita kuitan adakah mendoakan lawan anak. Dan nang paling ampuh Bapak Ibu nang paling ampuh doa ketika anak sagan anak nih tuh rancaki menyambat ngaran anak ketika berdoa. Ketika mendoakan anak tuh jangan berat muntung untuk menyebut ngaran anak seorang. Untuk menyebut ngaran anak aja kulir. Ya Allah, ulun ridha dengan anak ulun, sambat ngarannya. Soalnya pian nang itu. Bila pian ridha lan anak pian, Allah ridha lawan inya. Bila Allah ridha, nang apa kehendak, napa harapan, Allah bulakan. Kita berdakwah tuh kada sarana berjauh-jauh, nang penting kita berdakwah ke keluarga kita dahulu, anak kita, keluarga kita. Jangan mikirin jadi pendai nang ke atas gunung ke puncak gunung itu dahulu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Pernah pian mendoakan anak bersambat ngaran. Ya Allah, apalagi nang tengah malam bangun. Sembahyang hanya bila kada kau bangun tengah malam sembahyang. Ya Allah, ulun ridha lawan anak ulun. Sambati ngarannya. Anak salusin sampai tiga salusinnya mesti ada ingat lagi kebanyakan anak banyak anak seorang aja kada ingat ngarannya. Nah, ulun ridha dengan anak ulun si anu sambati. Nah hanya tatarusannya ngatakan tatarusan maka dengan ridha ulun kepada mereka ya Allah ridhai oleh engkau, ridhai olehmu terhadap mereka. Doa pian sagan anak pian menempati 70 doa wali kutub. Bahkan disebutkan dalam satu riwayat
Du'aul walid liwaladih kadu'ain nabi li ummati. Doa kuitan bagi anak seperti doa nabi bagi umat. Tapi kita kadang menggunakan itu Ini Tuhan memberi kita senjata sudah. Tuhan memberi kita silah, senapang, pastikan kada betah meleset. Tapi kita sia-siakan, senjata nang ini. Kada kita gunakan. Berhasil kita dalam dakwah kepada anak jadi orang saleh, anak jadi anak ahli ilmu, ahli ibadah. Siapa nak untung? Kita nang untung. Setiap kalinya beribadat, setiap kalinya beramal saleh, pahalanya mengalir terus ke wadah kita. Pahalanya datang terus ke wadah kita. Dan itu pasti kita rasakan kayaknya ketika kita sudah di alam kubur. Amun hidup nang ini kita ada merasa lagi. Ada melihat pahala-pahala amal yang dikerjakan oleh anak-anak kita. Kemudian at-targhib fi ijabatil adzan wa ma yaqulu ba'dal adzan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa ajmi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami Ustaz Muhammad Sobari dan juga keluarga beliau. Mudahkan segala urusan-urusan beliau ya Allah. Sihatkan badannya, panjangkanlah umurnya, dan kabulkanlah segala hajat-hajat beliau baik dunia maupun akhirat. Juga kepada kami yang hadir di majelismu yang penuh dengan segala rahmat-Mu, tetapkanlah kami di atas agama-Mu ya Allah dan di atas ketakwaan kepadamu. Ampunkanlah segala kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kami, dan terimalah segala doa kami ya Allah. Kabulkanlah segala hajat kami baik dunia maupun akhirat. Para muhibbin rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya wadu ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilna al jannata ma'al iman.
Allahumma sabitna ma'al iman wa akrisna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barakat wa ban ni'mat wa barizki wa basehat wa bal kuat wa basalamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarat dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.